Деревенский чеснок кооператив ӗҫӗпе правительство ҫуртӗнче те паллашрӗҫ. Унта фермерсен тата ял хуҫалӑх кооперативӗсен ертӳҫисен съезчӗ иртрӗ. Ӑна ял хуҫалӑх министерстви пӗрремӗш хут йӗркелерӗ. Хресчен халӗ хӗрӳ тапхӑр пулин те канашлӑва чылайӑн пухӑнчӗҫ. Ку вӑл пӗр-пӗрин ӗҫӗпе паллашмалли, тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе явмалли лайӑх лаптӑк пулнине палӑртрӗҫ вӗсем. Ҫав вӑхӑтра кунта патшалӑх пулӑшӑвне илмелли майсем пирки те тӗплӗн ӑнлантарса параҫҫӗ. Фермерсемпе кооперативсен ертӳҫисемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫсе тупӑш илмелли, ӗҫлесе тупӑш илмелли майсем ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ. Патшалӑх та ҫӗр ӗҫченӗсене тӗрев кӳрет. 2012 ҫултанпа ӗҫе пуҫӑнакан тата ҫемье фермисене грант параҫҫӗ. Республикӑра вӗсен йышӗ ӳссе пыни куҫкӗрет. Ҫав вӑхӑтрах туса илекен продукцие вырнаҫтарас тӗлӗшпе йывӑрлӑхсем пур, теҫҫӗ хуҫалӑхсен ертӳҫисем. Паян нумай фермер чӑнах та туса илме вӗреннӗ. Чӑваш халӑхӗ ҫӗр ҫинче ӗҫлеме пӗлет вӑл. Тӗслӗхрен каласан, сӗт суса илме пултаратпӑр эпир. Ҫӗр улми туса илме пултаратпӑр. Паянхи кун 70% сӗт ял халӑхӗ суса илет килти хушма хуҫалӑхсенче. Унсӑр пуҫне ҫавӑн пекех 80% ытла ҫӗр улмине тоже килти хуҫалӑхсем туса илеҫ. Ҫав вӑхӑтрах сутайманнипе асапланатпӑр. Паянхи кун пирӗн пӗрремӗшӗнче вӑл пахалӑхлӑ продукци туса илме вӗренмелле. Унсӑр пуҫне укҫа ҫитмен чухне эпир калап ку сӑмахсене пӗрлешме, кооперативсем тума хӑнӑхмалла. Кооператив пулсан тӗрлӗрен банксенче укҫине те илме пулать ҫак кооперативӑн. Сӑмах май, 2016 ҫултанпа потребительсен ял хуҫалӑх кооперативӗсем те грант илме пултараҫҫӗ. Республикӑра ӑна ултӑ пӗрлешӳ тивӗҫнӗ, кӑҫал кӑна вӗсене 149 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ.